Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Please pass this message until you reach this idiot. Uthenga ndi wa Alwala, special wa Alwala. Alwala, timaziwa tonse Amalawi kuti inu mumapangira kampeni UTM. Timaziwa kuti ma audio anu onse mukamatulusa mmamema anthu kuti akavotere UTM. Sikuti mmanenamo kuti Malawi atukuke, iyayi, mmanena kuti anthu akavotere UTM. Inuyo sikuti ndinu omenyera ufulu, inu ndinu ongolankhula, ongopanga audio ndi kutumiza pa social media kuti anthu akavotere UTM. Mkatikati mwake mmakonda kunyoza mafumu. Nde lero tikufuna tikusukusuleni kuti muziwe kuti anthu amaziwa kuti kamtima kanu ndikadyera, ndipo kamtima kanu mkatikati mwanu ndi mwasanje. Moyo wanu, Alwala, mmene munabadwira mmakhala ngati nzeru, koma chakula mumtima mwanu ndi nsanje. Takubvani bwinobwino mukufotokoza kuti Mumba ndi m'bale wanu ku mtundu. Pajatu munthu akakhala wabwino, akakhala mtsogoleri, akakhala pamwamba, mmayesesabe kuukumba ubale uja kuti pakana akhale m'bale. Ndiye ngati sakukuyandikirani, akukukanani kuti ine si m'bale wako, mmampezera vuto. Chaka chino cha 2025 ndi chaka choyamba Amalawi kuti aziwe kuti kumpoto kuli anthu ofunikira. 2025 mu mbiri ya dziko la Malawi ndi chaka choyamba chimene ma running mate ochuluka komanso anzeru achoka kumpoto. Anthunso akudabwa kuti, ah, kodi dzikoli kutsogoloku sazalamulirapo anthu akumpoto? Kwa nthawi yayitali anthu akhala akunena kuti north is a dead north, kumpoto ndi chigawo chakufa. Kodi kumeneku tsopano, poti ma running mate ambiri achokera kumpoto, kodi anthu akumpoto sazalamulirapo kumpotoku? Sazamulamulira Malawiyi? Mwapaderadera tikuyamikireni nonse amene mwasankhidwa ma running mate kuchoka kumpoto. Kuti akusankheni, sanangokusankhani iyayi, anaonamo phindu mwa inu. Atsogoleri amenewa anayamba akhala pansi ndi zipani zawo ndikuona kuti anthu ofunikira kuti chipani chathu chiduse chilowe mboma ndi awa, nkusankha anthu akumpoto. Ife tikombereni m'manja ndipo mwatiyimirira tonse ife akumpoto. Alwala, timaziwa kuti m'moyo mwanu munazaza nsanje. Ngakhale muli ku MCP mmafunisisa kupaseni unduna, pomwe timapepala tanu ndi ta gardening, topanga zapadimba pamunda, mmafuna mukakhale mu ofesi, zomwe zagwesa Malawi kufuna kukulembani ntchito chifukwa kuti ndinu m'bale wa mtsogoleri, kapena popeza ndinu munali mzawo wa Chakwera, mafuna akakuikeni mu ofesi. Izi ndi zomwe zawononga Malawi, zagwesa Malawi, zapangisa kuti Malawi akhale wosauka chifukwa cha maphunziro anu akumunda. Achakwera sanakulakwireni, anakutengani ndikukupasani usogoleri woyang'anira magadena ku State House. Koma inuyo munawerengera kuti, ayi, ine ndapanga nawo kampeni, ndi chifukwa chani akundika mtsogoleri wakumunda? Ndi pamene inu mmatuluka kukalowa UTM. Ine pano panene moveka bwino, inuyo wakumpoto, inenso wakumpoto, pano ndi anthu awiri ife tikhalirane pano, tizukutane pano, chilungamo chenicheni tizichilankhula popanda mantha. Adaliso Kabambe akamapita kumpoto amakakumana ndi mafumu, ndipo mafumu ndi amene amakhala ndi anthu. Koma Alwala mmakhala busy kunyoza mafumu, anthu sangaziwe chifukwa chenicheni. Lero aziwe. Mwakhala mukulimbana ndi mafumu kuti akuvekeni ufumu, pomwe inu simunabadwe ku banja la chifumu kumzimba uku. Kufuna kukhala mfumu pomwe inuyo simunabadwe ku banja la chifumu. Alwala, bola mwina mungolimbikira ma audio omwewa kuti chaka chamawa mwina 2030 muzakhale MP, kansala, kapena mkhozo zayimira ngati mtsogoleri wa dziko. Koma ufumu ndi wakumtundu, amasankhana ku banja. Munthu akakhala mfumu zimachita kuziwika kuti uje uyo ndi amene azakhale mfumu, mwana kapena muphwa, koma osati inuyo munthu oti mukufuna kupaseni ufumu chifukwa cha ufiti, nzosatheka. Kumpoto timayika maso kwambiri pa anthu amene asunga mbiri ya kumpoto. Tikulemekezeni kwambiri a Kamlepo Kalua. Tikamatulusa ma audio, ngati ine Mr Bula ndikamatulusa ma audio nthawi zina ozuzula a Kamlepo, ndekuti pali chimene alakwisa mkachitidwe ka zinthu zawo, ndeti alakwisa china chake. Koma ifeyo ngati kumpoto, ndi pemphero lathu komanso ndi khumbo lathu kuti awinenso uMP, chifukwa sitinganene mbiri ya ndale kumpoto osatchulapo a Kamlepo Kalua. Sitinganene mbiri ya anthu ozindikira kumpoto osatchulapo a Kamlepo Kalua. Ndiye kuti anthu amenewa ndi amene atisungira mbiri kumpoto. Panopa ndife okondwa kuti ana achina Mumba akuphukira. No matter ayimira chipani chiti, ali ndi ndani, koma ife tikuyang'ana kuti akutipanga kuti ifeyo anthu akumpoto kusogolo kunoko, dziko limene likubwera kusogoloku, anthu akumpoto azalamulirapo Malawi. Osayiwala mmene zinthu zimayendera pa ziko, zinthu zimasintha modabwisa kwambiri. Ndiye tikuchiona chisomo. Ndiye inuyo mukamakhalira anthu abale anu kuwanyoza, kuwatukwana, kuwanyoza kwa, simungamsinthe munthu wa MCP kuti akavotere UTM. Simungamsinthe munthu wa DPP kusiya system ku DPP ndi kukavotera UTM, nzosatheka kwenikwenikweni. Ndi fundo zake zimenezo zimene mmauza anthu zofoyira, kungonyozanyoza azanu. Ndi m'bale wanga Mumba, koma kunyozanyoza sangapange kanthu. Sanje, sanje ndi ufiti. Kumalawi kuti kusatukuke ndi chifukwa cha sanje, kamoyo ngati kamene muli nakoko. Amalawi ife ndife anthu okondwa kwambiri kumpoto. Ma running mate ochuluka achokera kumpoto. Anthu onse amene asankha running mate wa kumpoto, dziko lonse laombera m'manja. Tawaona a Dalitso Kabambe asankha running mate wa kumpoto, dziko lonse laombera m'manja kuti sanapange mistake, sanaphonye penalty. Tawaonanso a Chakwera asankha Mumba wa kumpoto, dziko lonse laombera m'manja ndipo ndife okondwa, aliyense anena kuti sanaphonye penalty. Tawaona amayi Joyce Banda asankhanso munthu wakumpoto, tayamikira ifeyo kuti kumeneku ndiye kusankha, sanaphonye penalty. Ndiye wina wake wakumpoto ndi sanje zake azikapanga blame anthu amenewa, ungoziwa kuti uyu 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 chakula ndi ufiti uyu. Nde ufiti ukachuluka umazidya wekha. Mpoto panopa ikulaiza anthu. Panopa palibe amene angatsutse kapena kunyozera nkhani ya kumpoto. Panopa mpoto ikuonesa ili ndi nzeru, mpoto ikusendera kufupi ndi kulamulira boma. Zimayamba choncho. Ndiye a Lwara, chepesani mawuwo. Mukamapangira kampeni UTM, bweresani mfundo zimene UTM izachitire anthu, osati kunyoza mafumu, pomwe inuyo mmafuna kuti mafumu ndi anthu akavotere UTM. Uku kungakhalenso njira imodzi yomaliza UTM kuti isazakhalenso UTM kusogoloko, chifukwa titati tiyilankhule kwambiri UTM mutha kukhumudwa. Titati tingokhala tingoyima mutu pa UTM kuti lero nde tingogonera, tingochezera za UTM, mutha kukhumudwa. Mwina a Kabambe kumene ali kwatha kukhumudwa kuti, "Ah, kodi akulu akulankhula bwanji?" Tikuziwa zisisi zambiri za ku UTM, tikuziwa zisisi zochuluka za Kabambe, tikuziwa zisisi zochuluka za inu a Lwara. Ndiye kuti tibwere ndi UTM yokha papa, mutha kulira misozi, ndipo lo kampeni mutha kumayipanga movutikira. Ndiye sinthani a Lwara, muphunzire kukhala bwino ndi anthu, muphunzire. Ife Amalawi chimene tikufuna panopa ndi mfundo. Zimatheka munthu anali woyipa, akayamba kuyenda ndi munthu wabwino amasintha kukhala wabwino. Chisankho chosankha a Mumba ndi chabwino, chapamwamba. Chisankho chokongola, chisankho cha Mai Joyce Banda kusankha running mate wakumpoto, chokongola, chapamwamba, paliponse akusimba zabwino zimenezi. Chisankho cha Kabambe kusankha wakumpoto, chapamwamba kwambiri. Ndekuti mpoto ulemu wako kumeneko. Pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.